Ég ætla að segja nei vegna þess að ég ber hag barnanna minna og barnabarna fyrir brjósti og ég vil ekki sjá skuldir einka fyrirtækja velt yfir á almenning svona eftir á. Ég held að það sé stjórnarskrárbrot. Það stendur í íslensku stjórnarskránu að það megi ekki. Það þarf að vera heimild fyrir svona gjörningu fyrirfram. Og ég skíthrædd við að taka svona stórt myntkörfulán upp á von og óvon til næstu 35 ára. Nei takk, nei við ISAFE.